Ersooyl voish yn sleityn, ghooinney. T'ad ooilley ersooyl voish yn sleityn. T'ad ooilley ersooyl, cha nel ny feallagh aegey goll dy gobbragh ayns boayl dy lhiggey ayn. Cha nel ad abyl goll dys yn pitçhey. O, pitçhey, as goll er goll er kegeesh, goll eash, goll eash son kegeesh. Cha nel goll dy obbragh dy chooilley laa. Nish v'ad cliaghtey ve gannit tree jeh'n mwyllin jannoo meoil. What's the meaning of crushing meoil? 11 mill. Exactly, va mwyllin oc son yn arroo dy jannoo meain jeh, as nish cha nel y mwyllin ayn nane ayns Skylley Breeshey, Skyll Andreays, Skyll Andrew Creest, as un mwyllin t'ayn dy jannoo meain. Un nane ayns Skylley Chreest, shen yn un mwyllin t'ayn dy jannoo meain nish, son y lheid. Shen yn un mwyllin t'er y twoaie nish. Shen yn un mwyllin t'er y twoaie nish. Well, ghooinney, shen yn aght, shen yn aght, ta'n seihll goll foddey kione na v'eh cliaghtey ve, son t'ad geid, t'ad getlagh ayns yn aer nish. As goll foddey kione er y bayr son t'ad goll lesh steam er y vayr nish dy chooilley red, cha nel cart, ny cabbyl, ny red erbee goll er y vayr nish. Chooilley lesh aile. Chooilley red. Cha nel ad nish, dy chooilley red dy cleaysh ad, dy chooilley voayl t'ad goll nish. V'ad cliaghtey ve shooyl voish Skylley Breeshey dys Balley Chashtal. As nish t'ad cleaysh ad, ta reddyn oc nish dy cleaysh ad dys Balley Chashtal. Cha nel ad laccal shooyl ny red erbee. V'ad cliaghtey ve shooyl goll dys Balley Chashtal ec yn oie, as v'eh geddyn thie yn oie lurg shen. But nish, cha nel ad shooyl nish. Well, t'eh foddey share nish, cha row ad ayns traaghyn, shenn traaghyn, v'ad gobbragh gollrish cabbyl. Shenn laghyn, va 6 er y chlag ayns y moghrey dys 7 ny 8 er yn oie. As va'n gaaue gobbragh ayns y moghrey voish 6 er y chlag dys 9 er yn oie. 9 er y chlag er yn oie. 9 as 6. 9 as 6. As v'ad bee as share er, v'ad ooilley gobbragh. Cha row cooat ny red erbee orroo, cha row edd orroo gobbragh. As v'ad jannoo ram jeh'n obbyr, v'ad jannoo ooilley yn keeaght, keeaght dubbylt, as keeaght singelt, as dy chooilley keeaghyn v'ad ooilley jannoo, nish t'ad ooilley jeant er, cha nel ad jeant er, cha nel ad jeant, cast iron, they're all done by now, like, you see. O, va'n gaaue gobbragh tree, as cha nel cabbyl oc dy cur craueyn oc nish. Cha nel, cha nel ad cur craueyn cabbyl nish. Craueyn cabbyl nish. Cha nel, as v'eh craue cabbyl as shen, cha row, va bragh yn cast echey faagit troggit, before troggit, as va'n gaaue foast troggit er, as cur lesh eh heet, cur lesh eh heet. As red ennagh tra shen, v'ad cur lesh ooilley lesh cart, as nish nagh abyl cur lesh y big lorry, yn fetch, cur lesh 60 stuick yn oie. Ram, but cha nel ad laccal dy gobbragh as cre as t'ad abyl jannoo yn obbyr lesh lesh, cha nel ad laccal quaiyl much sleih dy jannoo yn obbyr neayrthy. O, cha nel ad laccal. Cha nel ad laccal. Sleih nish. T'ad abyl dy jannoo yn obbyr lesh foddey. O, t'ad abyl jannoo yn obbyr nish, ghooinney. O, ta nane abyl dy jannoo yn obbyr dy tree, traaue, as red ennagh, buinn arroo nish. Cha nel ad laccal cabbyl dy buinn arroo ny red erbee nish. Jannoo ooilley lesh. Yn nane. Vel enney ayd er v'ad bwoalley yn arroo lesh yn vadjer? Ta mee fakin ad bwoalley lesh maidjey ny maidjey, cur strap er maidjey elley, as cur lesh, cur er y corn, bwoalley yn corn lesh eh. O, ta mee fakin ad bwoalley yn corn lesh. As v'ad, eisht ren ad geddyn mwyllin eisht, as v'ad cabbyl cur lesh aym runt mygeayrt, runt mygeayrt, ooilley yn traa, as eisht ren ad geddyn mwyllin mooar, as cur lesh er y cabbyl, eisht ren ad geddyn mwyllin mooar, as v'eh goll ec eh hene, cha row eh laccal cabbyl erbee. As v'eh foddey share na cur cabbyl roish. Son, but, O, toiggal yn traa yn mwyllin mooar çheet. O, ta cooinaghtyn aym er yn chied mwyllin mooar ren çheet. V'eh cabbyl cur lesh eh. Kiare cabbyl cur. Kiare cabbyl, as ram jeh'n cabbyl geddyn baase trooid tayrney ayndoo neesht. Row gyn arroo, row. V'eh trome, v'eh trome. O, v'eh trome, v'eh trome. V'eh trome, as bollin jeh jerragh too. Bollin jeh jerragh, v'ad goll ayn ayns yn ellan yn bollin. Dy Ballala, t'eh boayl dy ram, dy foddey bog na Skylley Breeshey. Ram boggyn ayn. Ram boggyn, ram thalloo ushtey ayns Ballala. Skylley Breeshey, ta'n thalloo t'ayn ooilley ayns yn aer feer çhirm. Feer çhirm, as nee goll çhirmagh ayns yn geurey. Ayns yn geurey. She, ayns y geurey. Goll çhirm. As ta ram jeh Skylley Breeshey lhieggee liooar ayn neesht. As ta'n Ballala ny smessey. Ta ram traieyn ayns Ballala. Ram lhieggee ayn neesht. But ta'n lhieggee mie, son ta shiu abyl goll er y mullagh as jeeaghyn runt mygeayrt eh. O, ta abyl jannoo shen. But ta'n clagh, mysh tra va mee goll dys Skylley Chreest, as goll dys y lhieggee heese, va'n sleih ooilley beaghey ayns shen, as ooilley tra va mee goll sheese dys yn lhieggee, as nish, cha nel ooilley nane ta beaghey ayns, Ooilley boayl shen. Nane, va cliaghtey bee 20 peiagh beaghey ayn, as cha nel nane ta beaghey ayns ooilley yn boayl nish up Skylley, can't get out sometimes. Yes, Skylley Chreest, nane ta beaghey ayn nish. O, keeadyn acre, keeadyn. As gobbragh veg da nish son v'eh ro lhieggee, as kirree t'ad freayll ayn nish, ooilley kirree. Shen ooilley t'ad freayll? Shen ooilley t'ad freayll? Shen ooilley t'ad freayll ayn, now, as jeanid gobbragh ayn. Son v'ad gobbragh ayn, as ta'n clashtyn, ta mee cooinaghtyn aym tra va mee cliaghtey bee goll, v'ad cur lesh yn, v'ad cur lesh yiarn er y dreeym oc, as cur lesh yn stoo er y dreeym oc, as cur er y thalloo. V'eh jeeragh dy cur, cha row ad abyl cur cart ny cabbyl er. Row shiuish dy bragh jannoo yn, son dy buinn traagh, row shiu dy bragh jannoo dam? O, va, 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 buinn traagh. Row? Va. As v'ad buinn ooilley lesh giarn, giarn ooilley. Sleeuil. Yes, yes, giarn sleeuil, giarn ooilley yn traagh. As hooar ad yn reaper eisht dy giarrey, as va life, va life. As va giarrey traagh, va dreeym oc er gonnagh dy row ad abyl shooyl. Reaper eisht dy giarrey, as va life, va life. As va giarrey traagh, va dreeym oc er gonnagh dy row ad abyl shooyl. Tra v'ad gobbragh, va mish gobbragh, tra va mee aeg, v'ad gobbragh 7 skillin y shiaghtin v'ad geddyn. Nish t'ad geddyn 5 punt y shiaghtin. Jarroo? 5 punt. Yn 13 punt yn vee. Yn vee, yn vee. As va'n gaaue traa shen, v'ad shooyl, v'ad cur craueyn er y cabbyl, kiare craueyn, son, cre, 2 skillin as 4 pingyn. 2 skillin as 18. As 4 pingyn. Gyn? As 4 pingyn. 4 pingyn. 2 skillin as 4 pingyn. O, o, cha row ad geddyn 6 pingyn y chrau. Cha row ad geddyn. As nish, t'eh 14 ny 15 son cur y craueyn orroo. O, punt. Punt. O, jarroo, o, Jee, Jee. As va'n sleih v'ayn yn traa shen, v'ad foddey, ayns Skylley Breeshey traa shen, va'n ooilley yn feallagh voish Skylley Breeshey shen, ram jeu, v'ad ooilley bunnys 6, what a foot. 6 cast, v'ad 6 cast yn head. 6 feet high. All the, kid me, what's the length of it? Traie. Aye. Traie. Traie. Traie, aye. Cleig, cleig. Aye. Cleig. Cleig. 6 feet. Ayns head, ayns head, ayns head. Aye. As nish cha nel ad 5. O, nel, yeah. 5. As va Skylley Breeshey, va'n sleih voish Skylley Breeshey, va yn sleih s'leidey voish Old Mannin. Son va dooinney ayns Skylley Breeshey traa shen, va 7 feet. 7 feet. 7 feet. Dooinney mooar. Dooinney mooar. Dooinney yn, what they call the giant. Ouyr. Aye? Ouyr. Giant, I mean, yn dooinney, bee yn dooinney. Foayr, foayr, t'ad gra. Dys dooinney mooar leidey. 7 feet, 2, 2 inches, he was. Bee yn dooinney smoo ayns y whole of Mannin, the whole of Mannin. Aye. Ec y traa. As va'n jishig, yn dooinney s'leidey ayns y whole of Skylley Breeshey. V'eh abyl dy goaill sack dy curnaght as troggal eh as cur eh er y chart eh hene. Aye. Aye. But cha nel nane ayns Mannin cur jannoo eh nish edyr. Ooilley Mannin. Cre va'n ennym jeh? Eh? Cre va'n ennym jeh? Cre t'eh gra? Cre ta'n ennym jeh? Cregeen. Christine. Christine, aye. Christine. Christine, aye. That big, big Billy in Ballabeg. Hey, oh, hello, yeah, no. Aye.